Yesu, mana we, niwe mukiza w'abantu. zamura Yesu we, Zamura Yesu, zamura Yesu we, niwe mukiza w'abantu. zamura Yesu we, Zamura Yesu, zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. zamura Yesu we, zamura Yesu, zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, zamura we, zamura Yesu we, niwe mukiza w'abantu. zamura Yesu we, Zamura Yesu, mana zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Bino tagiye kitagiriye reso tashoro ridaca harubwo bwaba bwije kuri wowe witegure ko buca wa munsi wawe wategereje dore ukugezeho kugira ngo uhabwe isezerano wasezeranyije ukabwira Imana yawe ubunini bw'ikibazo ahubwo mbwira ikibazo ubunini bw'Imana yawe izagufasha izagufasha. Viva!
Katangi haleluya. Tubure gusenga. Natubure ry'Imana. Yes, yes. Tuzamuri Imana icubahiro bari hano. Dukorane twege turi hano. Twese Imana icubahiro. Twese Imana icubahiro. Ndio. Yego. Dutandi zingizi kazi ngaho. Hallelujah, hallelujah. Nimara mwarimu. Haleluya. Ndabona agiye kuri piano harakararegera ibintu. Agiye kutongera. Tanga izindi. Hallelujah. Tuzamuri Imana icubahiro. Hallelujah. Tuzamure kandi. Hallelujah. Tuzamuri Imana icubahiro. Hello. Dutera izindi. Yego. Uramuje yamfashije. Nukuri. Uramuje. Mani mugire neza. Amen. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Imana icubahiro. Hallelujah. Kanda watu dusezere twicare. Kumva ijambo.
izina rya Yesu. urakoze Yesu. Mwisi no mwijuru Mana. Atatenda mambo Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tureka tuge ko turasengera imitwaro. Bwana asifiwe sana. Kandi nibyo bavuye kutubwira. Yego. Muza mubikora muhamagare Yesu. Yesu niwe umuvyeyi uzawumva ibintu byose. Amen. Amen. Yaba ari abagowe, yaba ari ababeshewe, yaba ari abariganyijwe, yaba ari abangajwe bayisimaye, Imana nabizi baheze umugisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tugiye kubwira Yesu ngo ni wowe wenyine ubishoboye gusa. Yego. Ni wenyine amasezerano kandi ni uzuyatanga kandi akayasohoza. Cyane. Abantu bo bazakubwira ngo genda nzogufasha iki. Yagera ari akamahinduka umuntu. Nuko bintu byose bikanga. Tugiye kubwira Yesu, Bwana asifiwe. Haleluya. Akingura amarembo y'umugisha mu buzima bwawe. Imigende yo kumva Imana no kumenya Imana bikomeze kurushaho kubana natwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nidusoza kandi ko turasengera cyacifuzo ndi turakivaho itunga ubukire Imana ikingura amarembo y'ifaranga abantu baba batunge bamererwe neza. Yego. Sibyo? Iryo ni ryo Bwana asifiwe. Amen. Iryo ni irembo rinanije benshi kandi n'ababikoreye hano ku gatuti kugira ngo iyi radio ize kubamenyekanisha bakayicururizaho kandi bigakunda ariko kuri yo. Amen. Haleluya. Kubera kuko yavuze kugira ngo abone inyungu ni yindi ariko iyo Yesu we wakoze neza gusuka bisengera utuje kandi ukaranga miza amaso yawe ureba kuko ari wo gusa wenyine wo biguheza aza biguheza kandi yamara kabigukomerezamo. Hari abantu bazabona ubukire rero bamara bukabatwara ukabagirira nabi kandi ari ubwabo. Tuzamura ibiganza tangarira. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
tibura tubura umwanya wa saa tatu Tubura amasaha karindwi. amasaha yareze wihute ma ajya aho twari tugeze kuri kose tema bizaraka tagari imbaraga z'Imana zikomeye maze wadutabaraga mu minsi ya kera we wahaguruka tugafatikanya tugasenganira isengesho ryo gusoza kugira ngo Imana ikugirire neza nawe ku giti cyawe ubigiremo uruhare kugira ngo nawe uzabishimire ko wabisengeye kandi ko wabihawe imbaraga z'Imana zikomeza kugushoboza Dup! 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 Inyuma! Kema agene vadira samba na kila korte de vazo. Ara! Obima! Misina Jesu! Boom! Boom! Aí, mano! Quem é nossa guarda toda? Quem é mais corte? Como? Misina Jesu! Che macchina da vostra da guarda! Che rimane ni wowe twizeye ma kandi ni wowe wabikora wenyine gusa nta wundi umutima wacu ureba
twasoje tuzosubira kuwa Mungu mu gitondo no ku mugoroba. Aha oya ndabaniza mumfashe kandi muririmbe cyane. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sindabumva ariko sinje mushime. Asante Yesu, yego. Asante Yesu, asante Yesu. Bumve kandi. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, asante Yesu, amen. Ariko sindabumva kandi mutarimba cyane sinyiva. Ndaguma mbagore gusa ariko mumve. Asante Yesu, yego. Asante Yesu, asante Yesu, kandi cyane. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Muze muze muze. Hallelujah. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Urakoze Yesu, wagize neza, turagushimye. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, mugabura amajwi sindava aho ngaho murimbe cyane. Murimbe gute? Murimbe pe. Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Hallelujah, amen. Sante Yesu, Amen. Sante Yesu, Amen. Sante Yesu, Hallelujah, amen. urakoze Yesu, Amen. wagize neza, turagushima. Amen. Hallelujah, amen. Ugize neza, Amen. turagushima. Hallelujah, amen. Asante Yesu, Amen. asante Yesu, Amen. asante Yesu, Amen. Hallelujah, amen. asante Yesu, asante Yesu. Murimbe cyane. Asante Yesu, amen, hallelujah. Mureka amayeri. Asante Yesu, shima Imana, amen. Asante Yesu, amen, hallelujah. Namwe murimbe twumve. Asante Yesu, asante Yesu, bumve. Asante Yesu, amen, hallelujah.
Muzamuri Imana ibiganza turebe. Haleluya. Amen. Abantu ubwo ntoririmba iyi ndirimbo. Muri bigeze kuri baravuga ngo hari impamvu zituma dushima Imana. Muri za mpamvu zose ufite. Batashimye umwaka washize n'izindi zavuba ahangaha. Twavuga ngo asante Yesu. Warakoze. Ubundi nizo ndirimbo z'Imana. Gato. Ubundi izo ndirimbo z'Imana gato. Uretse gato. Iyo niyo ndirimbo y'Imana yonyine. Niyo ndirimbo ya Yesu yonyine. Asante Yesu. Ibindi nibyo kurondogora gusa byahanze kubwira ngo kome utubundi. Nutihanganira inose uragira gutekunda. Ariko abihanganye abananiwe kwihangana abacitse intege abumva byanze. Asante Yesu twese reguza gute tuyihuriyeho. Haleluya. Nimba waburaye haijalishi. Nimba wabuze ico wishura inzu. Nukuri byo birasanzwe hano hanze. Ubwize ngo wegera abandi bakubwira ibibazo bafite bitari byo kwishura amazu gusa. Bavuga ngo asante Yesu. Amen. Come on. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Nimba wabuze icurya birakureba kandi biramaze. Ugiye mu bitaro korera abakire barimo amasonde bafite ibitagenda ariko bambuze apeti. Ariko wowe ufite aho muhurira bizereka. None Bwana siwe sana. Amen. Wabuze icyo wishuruza ariko ufite aho utahana none. Sico kimwe n'umuntu waraye mu gihuru n'abana buruhinja. Tugire gute mwabana. Zoririmbi iyi. Tugeze kuri Imana none bagwa turavuga ngo muri kisi tugire gushaka igihe tukiyirimo. Hirya y'ubuzima hari ubundi bwiza. Tugera turavuga kandi ngo imbere ni heza komeza urugendo watangiye. Turavuga ngo nimba ufite isezerano ry'Imana ureke gucika nukuri ntandi ngo utararimba haba nimwe izo zose n'izindi izo asante ye come on. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Muzamuri Imana ibiganza cyane. Atukuza. Hallelujah. Nimba buzushugaburira abana ibyo ni byawe wenyine kabanyagato. Ibyo ni byawe wenyine gusa. Tumeze kimwe n'umuntu wabuze abana. Abo bana ejo bazokurya none kubera ko barahari. Muzamushima Imana. Nimba nta kirato ufite ukaba ufite ukuguru aho muzobura ni kirato uzocambara. Sico kimwe udafite ukuguru nta guteze na mutoshima Imana. Twadushe mu isimba mubone gusimbuka muduguti ibyu yano y'induza. Muzamushima Imana kuri dukeye. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Ishimwe cyane. Amen. Nimba udafite akazi ntacyo bikoraho Imana kabisa. Ni wewe gusa wewe udafite akazi. Abandi baragafite. Nimba udahembwa hari abakire benshi nyine bicaye babuze uko bagira babuze no kubagera ku ifaranga zabo zamushima Imana. Mukuru kw'Imana. Dufite impamvu nyinshi pe. Nubwo bifatika bimwe bidahari. Ariko bike dufite turabishimira Imana ko irimo amahoro. Suko umuntu yore ntamanite agaruha agahemuka ntamanite yabonye afite telefone ejo zuga cyo hari nigeboye uzo akayekobereza icyari kibone telefone ariko amayinite arorosha ifu
ufite inda yo kurya gusa na apeti nimuhura n'ifuzo hirya ariko hari abandi bamutoye mu za kitoma kandi bari bafite ibintu bitafite uko bingana muzamushima Imana tuzahora tugushima gatoya tuvuga imirimo yawe Imana tuzahora tugushima hari impamvu nyinshi zituma turirimba izina ryawe Mana yacu tuzahora tugushima murakoze cyane amen. Uyu mugore yahagurutse ariko afite ijwi yabashe kuvuga muri we. Iri jwi ryiwe ryari rikeneye ko Yesu aryumva. Hanyuma arambura ukuboko ngo akora ku mwenda we. Twaravuganye na gatatu turavuga ngo kwizera ntabwo bikorerwa mu mutima gusa. Oya, umuntu uzakubwira ngo kwizera ni mu mutima. Kwizera kugira ibikorwa, kugira intambwe gutera, kukagira igikorwa gukora, ukabona kuba kwizera kuzuye. Si birya byo kuvuga ngo ndizeye. Oya, hagomba kubaho igikorwa cyerekana kwizera. Yamaze kwizera ngo amenye Yesu, ngo yumve Yesu. Yumva ni Yesu ushobora byose. Yumva ni Yesu uzawumva bose. Yumva ni Yesu uzukiza indwara zose. Ngo arangiza aravuga ngo ndamugera, ndabziganya mugereho, duhe mukoreho. Amen. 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 Atukuzwe. Narababwiye na gatatu ngo idini rimeze nk'uruyira runini. Yesu yaravuze ngo munyure mu irembo rifunganye kuko inzira ngari, ngo ni inzira ijana hehe kurimbuka, kandi ngo kiracamwa abantu benshi ko barayicamo. Inzira benshi bahabacamo ni idini. N'amazina yitiranwa na ya misozi ya Israeli niko twabivuze. Iyo tugiye kwemeza abantu ko neza idini ryacu rikomeye kandi ryemewe, tuzatwama dutora umusozi Karumeli Church. Nakuri Rehoboth Mountain, Nayoti Church, Bethel Church, Ebenezer Ministry, Bethlehem Church. Usarirewa
nagize gishurirwa giyi groupe yaziririmbana na ngoma ako ngoma we uyiti mundi ariko mana yaje umutima wazumbira ngo tuyite ijwi ry'amahoro ikurari mwumvise ryajwe mwebwe ako ryaza rigenda neza yene ijwi ze amajwi habuzemwo nk'abandi batatu bari batari hano ariko kuva nawe ijwi ry'amahoro kabisa niko umutima wambwiye ngo tuyishakirize aba bantu azahamagara mfuka kandi maze naje ko kubabona bararyaye kuva nawe erega abantu baririmbye neza ntawe utazunezerwa ntawe utazugubwa neza inya ndakidakeneye ikintu cyiza kibibaho mutware yabivuze kandi biriya niko kuri ibintu byose bikoze neza Imana nikunda ibintu by'iritime kuva niyo ya mbere niyo yagenze ibintu byose bifite ritime byose bitaza bisobaganya habe na kimwe hari abantu bazagaya ngo babyinnye ngo kuri ritime ngo habarebana none bagire gute ayo babyinnye badahabarebana kandi Imana ikeneye ritime zise sindigera bicokora kandi sinzona bicokora nimuzoza muza mwipange neza mwipange nimurangiza muhamagare Yesu nimurangiza murebe ukuntu bimeze neza amen ijwi rero ijwi ryawe rikeneye kumvikana kwande rikeneye kumvikana kwa Yesu kandi rigaca mu majwi menshi nakubwiye ngo ikivunge nticyobuza ijwi ryawe kugera kuri Yesu upfa kuba gusa urikuye ku mutima upfa kuba gusa ubikuye ku mutima Yesu arabyumva mubwire ryabanga ryo mu mutima uri mubwire umwize Yesu arabyumva dusubiremo mubwire ibiremereye umutima nubwo wavuga wongorera Yesu arabyumva mubwire ryabanga ryo mu mutima uri mubwire umwizeye Yesu arabyumva amen ninde twavuze wahamagariye mu butayu Hagari yahunze nyirabusha kabiri yamaze gusama inda ya Aburahamu ngo arangize arengwa kuri Sara ngo arengwe Sara aramwirukana ngo amwirukana aragenda marayika araza aramubwira ngo subira kwanyu kandi wemere ibyo gukorera byose subirayo ubu yaragifite inda marangize hasubirayo ngo hagera arabyara haratura umwana arakura Sara arabyara umunsi wa anniversaire umunsi mukuru wo kwizihiza ko Isaka yavutse ngo bahaba celebra bari mu gafete ka Isaka ngo Ishimayeli ngo arabarunguruka nkuko ngo araseka ngo aseke Sara aramubona yamahamagara Abraham aramubwira ngo ngwino hano senda inshoreke n'umwana we ubu agende ngo Abraham agira gahinda aravuga atari ko mwana we ndagira ati Imana iramubwira ngo genda mubwira gende emera ibyo Sara yakubwiye nagende ngo aragenda ashaka impamba azana ngo n'ivumba y'amazi aramutekerera aramubwira ngo ngaho genda amahoro y'Imana yerekeza iy'ubutayu ngo amaze kugera iriya mu butayu amaze gushikayo ngo yahamba rirashira yamvumba ishiramo amazi Hagari ngo agumwuma n'umwana wiwe
ngo umwana ararira yaguye umwuma ngo hagara musiga hano ngo yigira ahantu nk'aho umuntu yorasa umwambi cyangwa aho umuntu yotera kibuye ngo aragumara ngo aravuga ngo ntareba aho umwana wanje apfa ngo akiri hahandi ngo marayika aramusanga ngo aramubwira ngo hagariwe ngo ceceka ngo numvishije ijwi ry'uriya mwana numvishije ijwi rya Ishimayeli ryaririye mu mutima wanje none reka kurira humura genda usanga umwana wawe ngo agihaguruka ngo Imana imukora marayika ngo amukora ku maso ngo arahumuka yamabona iriba ati kumbe hano hari iriba naza ngo makurira ndi iruhande rw'amazi ngo aravoma ahereza umwana wiwe ngo aranywa ashira inyota arahumurika kuko niwo munsi Imana yamubwiye ngo nawe azakomera azatura imbere y'abene se zamuhindura ishanga rikomeye ariko ikigenderewe muri ibi bintu narakubwiye ngo hano wicaye muri Cornerstone woharirira ari kuri iruhande rw'iriba ariko zamura ijwi ryawe kuzageza ubwo hazaboneka iriba uzaza uhagera wese azashika mvome anywe ashira inyota. Bwana sifiwe sana. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Nimba mu butayu ikidaturwa cyarabonetsemwo iriba umuntu warugiye kugumwuma ngo apfe nimba yararise Imana ikumva ijwi ryiwe muri Cornerstone muri Sesinga hovumbuka iriba uhageze wese akazanywa agashira inyota. Yesu yavuze gute? Yaravuze ngo nije riba ngo uzanyizera wese ngo amazi y'ubugingo ngo azahora dudubiza niki nukwizera ijambo ry'Imana ukaribika mu mutima ukaryemera kikigukiza nico uzukirisha abandi bose baza bakugana. Ariko ubu nyine dufite akaga gakomeye. Amen. Amen. Aho turi mu guterura imbuto zabibwe tukaziterura hano kuri rutari. Umwana yasirimba neza ukamwandikira message yo kugira ngo uje kumugusha. Hari umunsi umwe umuntu yaririmbye naringe kuvuga izina rye ako yaririmbye neza kuko namwe mwari mubikoze araririmba neza araririmba umuntu wari unyegereye hafi noneho ntiyafashwa mu mwuka afashwa muri kimwiri ngo amara aravuga ngo se ngo ayiwewe ngo se ngo ku muntu azoharike naka aho ni mu mwuka cyangwa ni mu mubiri kandi ngo arangiza bivugira mu iteraniro. Ibyo twarabirenze tugezaho noneho two umuntu yokora icyiza akagikorera hano imbere kandi ukabona ni cyiza aho kugira ngo tumushigikire tumushige tumutere intege tumubwire ngo nuko biza bikorwa nuko biza bigenda kaza mumanura mpamubwira ngo vahonyerera agenda duhurire muri naka kugurira ifanta wakoze ikintu cyiza ndashika sinkubwira ibigukomeza kagusenya mwo biryo kandi ngakumenyereza nkakubwira ati byose uzoza ubikora nta kibazo byose je ntuzi umbona se tukwiriye guhindura itorero rikaba iriba abantu bahagera baguye umwuma bakahumurika bakahanywera amazi y'ubugingo bagera mu itorero icyo bari bategereje bakakihasanga bakakibona agakiza bari bakeneye mu itorero bashika bakahagasanga bagasanga karicaye karabategereje. Amen. Amen. Ariko amajwi y'urucantege bunyine niyo meshi amajwi yo gucana intege niyo meshi ikinyuranyo kijwi niko nari mbabwiye niki
ni amajwi y'ihebesho. Nijwi riza rikubwira mu mutima wawe ngo ntibishoboka. Nijwi riza rikubwira ngo wabikoze kenshi reka. Rambirwa nuko ntakundi Imana ntiyo kumva. Oya, iryo nijwi ryo kwihebesha yewe ricahe ribwire ngo tuza washwiwe ceceka. Oya, hari ijwi, haraho mpanganishijwe ryanje. Ninde wahuye nabo? Nukuvuga ngo baragiye. Ijwi rya kabiri riza ryihebesha ni ry'abantu. Ubundi habaho bitatu. Nijwi ryawe bwite ryo mu mutima wawe, n'abantu, ni Satani. Ijwi ry'abantu ryabwiye Baritimayo, baramubwira ngo hora natwe twamubuze kandi twebwe turabona nkaswe wowe impumyi. Ceceka. Impumyi wewe wabona Yesu, twebwe twamubuze. None urasaze kuraguma guhamagara imbere y'abantu wasaze Baritima? Wabaye gute? Ceceka. Nta narara hano niko twavuze. Yesu karatambuka aragiye, karihuta abantu benshi ntibako. Reka kwirusha. Baritima, urasaze. Oya, haravuga ati mwene Dawidi mbabarira. Ngo ntiyaruha yita ku bantu bahaba mucogoza. Ntiyaruha bumva. Niki yarafite intego kuko Yesu aruha akamwumva. Nawe akaruha agakoreshejwe akamubwira ngo ngwino. Nukuri. Uzohamagare Yesu kugeza nabakubwiye ngo ngwino. Abantu bari mu gucogoza nkuko kamureka nuko. Oya, twaganyijwe ryawe ngo murihamagarire nubwo bahabavuga ngo ceceka, nawe ugumuhamagare gusuka kuvuga ngo Yesu, kandi nabo ntibazoreka kuvuga ngo ceceka. Bigeze bareka. Bacecetse Yesu abatumye ngo nimumubwire ko muhamagaye. Bamahindura baravuga ngo yaguhamagaye. Nibo bamuyoboye. Yazabona se. Ntiyazamenya aho Yesu. Yaranabashije gatese urwo rusaku n'urwika impano mfati ni Yesu utambuka. Aravuga ati nubona ntarabuze. Uwo niwe ntarabuze jewe ino misi yose maze hano. Warurize Yesu ino misi yose ati nari murize. None amakuru yuko azakiza nayumvishije. Impumyi imenya ko Yesu azakiza. Amen. Haleluya. Impumyi kabisa. Impumyi. Yesu ko yaranabifuza aravuga ati naraje ngo ababona bahume. Impumyi zihumuke. Ngo abafarisayo bamavuga ati koga ni twebwe ubwiye. Ataho nimpa mwebwe mwibwira ko mwari muhumutse uko nyine murahumye. Yesu se yagasashekerera. Oya. Nimpa nyine mwe ari mwebwe uko nyine nimwe. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya. Ijwi ryawe reka guceceka, reka kwemera abagucecekesha, reka kwemera abagucogoza, reka taka cyane ubwire Yesu ngo nyumva kiza. Ino mpumyi yari yicaye ku nzira itegereje gusa uwo yigirira ubuntu akayiha igatahana icyo kurya muri mugoroba. Ariko ikibazo kiwe yarafite nyamukuru bwari ubuhumyi. Ngo agere imbere ya Yesu aramubaza ngo Yesu urashaka iki? Aravuga ngo ndashaka kubona. Iriya Bibiliya ijambo ry'Imana cyangwa ntagatifu ngiramo izivuga ngo yaramubwiye ngo ntakubona bibimpe ni wowe bigiranye iminsi bimpe. Amen. Amen. Barangiza aramubwira ngo kwizera kwawe kuragukishije ngo yamimukurikira nayo yamishe mu bandi. Ariko se ninde wamukurikiye neza muri abo bose? Iwe yamukurikiye havuga ngo uyu yampumuye. Uyu yampumuye. Je nari mbata mpumudendezo, je nari mpumyi arampumura, je nari mbata masarazura, nimwumva yo mahoro Yesu yampaye. Jewe je nari mbata mpumudendezo, je nari mpumyi arampumura, je nari ntumbi azaranzura,
inkuva yo mahoro Yesu yampaye. Muri barya bose uwahamyaga Yesu neza bavuze ngo ngaho mwese nimuvuge Yesu, Baritimayo yari kuba uwa mbere. Haleluya. Kuko we yamukurikiye, yamukoreye ikintu kizima kigaragara, kandi abandi benshi bari kumwe nawe ariko ntibari bazi icyo bokuraho Yesu, baza bamukurikira gusa bisanzwe. Tugakurikire Yesu mu kivunge oya, uzo mukurikire ijwi ryawe rihari vuga ngo ndashaka kubona mwana w'Imana, ndashaka kubona mwana w'Imana. Nimba hari isengesho rikomeye, nimba hari isengesho rikomeye ribaho, uzabwira umuntu wese, uzamubwire ngo uzahora usenga Imana iguhishurira umwana wayo Yesu Kristo. Nuhishurirwa Yesu nta kindi kintu uzokenera. Niwinginga Imana ikaguhishurira umwana wayo ukabona Yesu, nta kindi kintu uzakenera, nta bundi bukene uzagira, kuko Yesu niwe byose dukeneye. Yesu niwe byose dukeneye. Imana yafashe byose ibiha Yesu, iramubwira ngo ngaho imushiramo byose. Muririmbyi we ariko man ni konfiya jya wavuze ngo yafashe imigisha yose, ngo imigisha yo mu Mana ngo yibumbira muri Yesu birangizira mu duhu. Aravuga ngo ngaya amahoro, ibi byishimo yego, aravuga ngo ubu ugeretse ku ndatinze. Amen. Amen. Kandi suku nari nabiteguye kabisa, naza mbona ko mvuga umwanya mutoya kuko naza numva mfite nka grippe. Ariko ijwi ryawe nirimere nk'iryuriya mwana Ishimayeli. Ijwi ryawe nubwo hari ubutayu, nubwo wabona bitahabikunda, nubwo uhamagara kumva hari nka plafo, hamagara uruhu yimene. Haruwe hameneke Imana ikumve. Bwana sifiwe sana. Bwana tukufu. Ureke gucogora, ureke gucogozwa nibyo wumva, nibigucogoza. Oya, hamagara kugeza Yesu akubwiye ngo ndakumva mwana wanje. Nambari za mbingu kitaka nitakupa. Yeremia 33:3. Nasema unite, nitasikia, nitakuonyesha makuu usiyoyajua. Omba usiku, omba asubuhi, mchana ombe hata jioni. Maombi kwa roho ndio Mungu anapenda. Usife moyo, zingatia maombi. Yeremia 33:3. Uyu nguyu yaravuze, Abedenego mwanjana yaravuze ngo niyo telefone, niyo telefone izihamagara mu ijuru. Ayo. Nukuri. Nambari za mbingu kitaka nitakupa. Yeremia 33:3. Nasema unite, nitaitika, nitakuonyesha makuu usiyoyajua. Maombi kwa roho ndio Mungu anapenda. Usife moyo, zingatia maombi. Anasifiwa sana. Ijwi ryawe ryo gusenga, ijwi ryawe ryo kwinginga Imana tuyihamagara duciye mu ijambo ryayo. Imana tukayihamagara biciye mu isengesho rya buri munsi. Bwana sifiwe. Haleluya. Imana tuza tuyihamagara biciye mu ijambo. Iyo urambuye Bibiliya, ijambo ry'Imana ushaka kuyisoma, ndakurahiye uburambuye mu mutima w'Imana. Yaravuze ngo nzandebe ijambo ryanje, ngo amaso y'Imana azacuragana mu ijambo ryayo uhereye mu itangiriro akageza mu byashu. Iyo asanze uhagaze mu Bakorinto azabaza ngo ese kurashaka iki mwana wanje? Yasanze
cyangwa uhagaze muri Matayo 7 no kuri 7 hazavuga gute? Izirindwi n'izirindwi hazavuga gute bakecu? Musabe muzahabwa, mushake iyo uhagaze izishike kakubaza ngo se ni kwa ushaka kuhagaze hano niki ntizitambuka itakubashije. Ikibazo nuko utahagaze. Amen. Haleluya. Tiyo hagusanga ngo ni mara yamitambuka oya uzuhagera waje kwatinduka muvaho ukaja handi ti hano ntiyanyumvishije reka ngenda handi oya uzohatinde uyibwire ngo hano simpava utarakora ibingibi wambwiye. Bibiri zivuga gute? Izivuga ngo kugira ngo inyuguti imwe ihinduka ikinyoma imwe ngo ahubwo ijuru n'isi Imana yobizingazinga mu burakari ikabikuraho ngo ijambo ryayo inyuguti imwe gutya ngo ndikurweho. Wamara ukahagarara aho wihamagara ikatambuka oya tiyo tambuka. Izi sigo gusubije ikakubwira ngo okay nagusubije ikabona gutambuka igasanga undi nawe hagaza handi. Iba mu ijambo ryayo niho tuyihamagarira. Niyo mpamvu Ana yazamutse ishiro, niyo mpamvu Ana yasanze Eli, niyo mpamvu yagiye hajya ngo yaza guma kuzunguruka havuga ati wamana uko nukuntinza kweri tuwabona ko ngiye guca ntabyaye ti wumva umwana ngo zamuguhe. Ana ngo aruhara ceceka ijwi rirashira ngo asengera mu mutima. Ijwi ryo mu mutima ngo Imana ibura amahoro iravuga atari ko Ana karambwira ibintu bikomeye. Ana umbwiye ngo nuha umwana none arana mumpaye none no mumwimase no ngo yambivuga ati ngaho gira vuba. Eli naruha kubona Eli gusa ngo yarakwiye kumubona ngo amugeze wa mugore we iri sindwe uzarigeza ryari aram ngo sindi umugore w'ikigoryi hoyayi ngo aya namaganya yo mu mutima waje ngo mbansuka imbere y'Imana. Iri nijwi ryanje ngo Ana ntiyaza akoreshejwe oya yakoresheje ijwi ryo mu mutima. Wowe yasenga uzuyasenga uzi ko azasubizwa cyane uzi amasengesho kuntazasubizwa niyo ya mbere ajyayo mu mutima. Ryajwi riza rihamagara ryo mu mutima rirya riza ritaka likabuza Imana amahoro. Waweza kuomba kwa sauti kubwa, kwa sauti ndogo, la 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 la, ariko mwanjana we mwanjana n'umugabo kabisa. Amen. Amen. Duhamagara Imana kugeza ikumvishije kandi ijwi ryawe ntugatinye kuricisha muri aya majwi yose yicaye hano. Nibazo babaje, nibazo babataje, nibazo babeshi, nujana na beshi ni sawa. Wewe gusa erekeza ijwi ryawe ryerekeze kuri Yesu kugeza kumvishije. Yesu abereyeho kutwumva. Yesu abereyeho kudutega amatwi. Ugutwi kwiwe tikurigera kuziba na rimwe. Yaravuze ngo ntabwo amatwi yanje yazibye, nta nubwo amaso yanje yahumye, ngo ahubwo ibyaha byanyu ngo nibyo byantandukanyije nawe. Ariko yo amaboko yayo abereyeho kudutabara, amatwi yayo abereyeho kutwumva, amaso yayo aza tureba ku manywa na nijoro. Twebwe niturambura amajwi yacu gusa tuyahamagaza Imana, tuyahamagaze Kristo, nukuri azatwumva. Zaburi 116 hansomere n'indangiza n'icari haravuga gute? Ndarangije. Niturangiza duhamagara Imana tuyibwire ngo Mana turaguhamagaye. Bibiri navuze ngo bijya byose byatunaniye biryo uzumona wakisteho intege subira uyihamagara uyibwire ngo Mana nongeye kugaruka kuri iki nukuri. 116 umurongo wa mbere. Bibiri navuze ngo kundira Uwiteka kuko yumvise ijwi ryanje, kundira Uwiteka kuko yumvishije ijwi ryanje no kwinginga kwanje. Naramwingize aranyumva kuko yantegeye ugutwi. Ngo kuko yagize gute? Yanteze ugutwi
mpamvuga ariko imana yaravuze ngo ese ko muri babi ngo ariko mukaba muzi kugenzereza abana banyu ibyiza. Iyo umwana agusabye umukata ngo ntuzuja gutora ibuye, iyo agusabye ifi ngo ntuzuja kuzana inzoka cyangwa scorpion, oya ngo uzugenda ukavuga ati umwana yansabye ifi reka nje kuyigura. Ngo amara aravuga ngo ese ko muri babi ngo mukaba muzi kugenzereza abana banyu ibyo, ngo ese jeweho ariko imana ni nziza. Imana ni nziza, Imana ni nziza, Imana ni nziza muri twe. Ako karirimbo karaba gakomeraga none ganagahimbye nuko nyine karaba. Imana ni nziza cyangwa se nyine naje gahimbe seba. Imana ni nziza, Imana ni nziza mu byumve soma. Ubwo natakaga ngo yanteza amatwi iranyumva. Nicyo gituma zaje mwambaza nkiriho. Ubuzima bwanshe bwose nuko batagumye kwandika ku mateka ya Baritimayo ariko ntiyacecetse. Amen. Amen. Yariza saza kimuhamagara kubera kuko azico yahuriyeho nawe, bahuriye neza ku buhumyi. Yesu aramukiza. Habe nawe hari ibindi wukira umuhamagaye, hari ibindi byo kuvaho umuhamagaye, hari ibyore ku buzima bwawe umuhamagaye. Muhamagare bijya byose, muhamagare za ntambara zose, muhamagare